Danmark nunatsinni peqqinnissaqarfimmut ikiuuttariaqarpoq. Tamanna Folketingimut siorna qineqqusaarnermi nunatsinni partiit amerlanerit taakkartoqattaarpaat. Taamanili malunnaatilimmik iliuuseqartoqanngilaq. Jeg synes, det er gået i hårdknude for at være ærlig. Eqqortumik oqassaguma suliniut unittuuissimavoq. Ilannut tinnersaajuarpunga. Partiitsinni peqqinnissaq pillugu politikkeqartariaqarnerput pillugu. Sapaatip akunnerani uani Qanoruumi siullermi nukittuneqqusaannermit Prins Christianillu atteniliinerani kalaaleqatigut peqataasut ilaatigut takusaqarfigiumaarpagut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput tikitsinnagu allamik takusaqaqqaassaagut. Uummannamimi tatsimi inummik toqungasumik politiit sapaammi siumuipput. Angut pineqartoq sikukkut nakkarnermi kingorna ipisimasoq Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartut pisortaat Malik Olesen ilisimatitsivoq. Ipilluni ajunaartoqarsimaneranik nalunaarummik politiit sapaammi nalunaaqutaq qulit missaanni tigusaqarput. Sumiiffimmilu politiit angutip timaa kinguninnguannassaaraat. Sikumi tumit putorlu angutip sikukkut nakkarfigisimaguniagaa takusinnaasimavaat, pigaartut pisortaat ilisimatitsivoq. Sumiiffimmi misissuinermut atatillugu inuup timaa toqungasoq nassaarineqarpoq qaqinneqarlunilu. Ullumilu toqusumik misissuisoqassaaq susoqarsimaneranik paasisaqarnerunissatsinnut atugassatsinnik, Malik Olesen oqarpoq. Nalunaarut alla politiinit tiguneqarsimasoq angummut Uummannarmiumut 30-kkunnik ukiulimmut tallimanngormalli takuneqarsimasumut tunngassuteqarnersoq maanna misissuiffigaat. Taamaattumik paasissutissat killeqartut toqusumillu misissuinerup naammassinissaa utaqqineqartoq taannalu pitinnagu oqaaseqarnerusinnaanani pigaartut pisortaata oqaatigaa. Taassuma saniatigut tatsini siku suli issutsivissimanngimmat ukiup taamaalinerani mianersoqqissaarluni pisuttarnissaq politiit innersuussutigaat. Arnaq 50-it sinnerlugit ukiulik, angullu 30-t sinnerlugit ukiulik politiinit tigummigallagaapput. Aappaa savilersorsimanini pillugu aappaalu savilersornissamik siorasaarisimanini pillugu tigummigallarneqarlutik. Kalaallit Nunaata Politiivini pigaartut pisortaat Malik Olesen KNR-imut taama ataasinngornerup ullaavani nalunaarput. Savilersorneq Tasiilami arfininngornermi ullukkut nalunaaqutaq ataasinngulersoq pivoq. Arnap angut 60-it sinnerlugit ukiulik matumani kapisimagamiuk. Eqqartuussisunut sapaammi sassartinneqarami tigummigallagassanngortinneqartoq Malik Olesen ilisimatitsivoq. Taassuma saniatigut Nuup Nuussuaani angut niuertarfiup akikip eqqaani savimmik qunusaarisaqattaartoq pillugu politiit sapaammi ullaakkut qulingiluat qaangilaaraa kalerrinneqarput. Inuiattut immikkuullarisuunitsinnut. Markus E. Olsen Siumut sinnerlugu Folketingimi sapaatit akunneri marluk sinniisutut sulinermini oqalugiaatimi nutserneqarnissaanut qatanngutini sulisussarsiarisimavaa. Akikitsiuinnaasimanngilaq. Tamannalu Folketingip siulittaasoqarfia ilisimateqqaarnagu pisimasoq aviisi Ekstra Bladet allaaserisaqarpoq. Folketingimi sulinermini ammaanersiorluni oqallinnermi oqalugiaatimi kalaallisut saqqummiunneqarnissaanut piareersarnera pingaarutilittut qitiutinneqarpoq. Markus E. Olsenip qatanngutini nutserisussanngortikkamiuk Folketingip siulittaasuanut Søren Gademut nalunaarutigisimanngikkkaa Søren Gade aviisimut Ekstra Bladetimut oqarpoq. Nutserisutut sulineq Danmarkimilu akunnittarfimmiinnermi aningaasartuutit aamma Markus E. Olsenip qatanngutaata nunatsinniit Danmarkiliartinneranut uterneranullu Folketingimut aningaasartuutit qanoq amerlatigisimanersut suli ilisimaneqanngilaq. Politikerit ilaquttaminnik suliakkiisarnerat eqqarsaatigalugu pisoq una siulliullunilu kingulliussasoq Søren Gade aviisimut Ekstra Bladetimut oqarpoq. Maanna qulequtarisatsinnut. Nunatsinni peqqinnissaqarfiup Danmarkimit ikiorserneqarnissaa Nunatsinni partiinit amerlanernit Folketingimut qinersinermi kingullermi taakkartorneqarpoq. Taamanili malunnaatilimmik iliuuseqartoqarsimanngitsoq Inuit Ataqatigiit Folketingimi ilaasortaatitaata Aaja Chemnitzip oqaatigaa. Inuit Ataqatigiit synes, der skal være adgang til en kræftpakke, fordi det er det, der er brug for. Peqqinnissaqarfiup nunatta avataaniit ikiorserneqarnissaa Folketingimut kingullermik qinersisoqalermat partiit arfinillit akornanni tallimat qineqqusaarutigigaluarpaat. Danmarkimi kræftimik akiuiniarluni suliniutit Kalaallit Nunaanni innuttaasunut aamma periarfissaalertariaqartut. Danmarkimilu peqqinnissaqarfinni sulisut ajornannginnerusumik Kalaallit Nunaanni sulisinnaalernissaat ilaatigut kissaatigineqarluni. Aamma Aaja Chemnitzip oqarnera naapertorlugu partiimini Inuit Ataqatigiinni peqqissutsimut politikkeqalissasoq IA-mi ilaasortaaqatiminut kimigiisissutigisimavaa. Folketingimulli qinersereernitsinniit ukioq ataaseq maanna qaangiutillartoq nunatta peqqinnissaqarfia nunatta avataaneersunit suli ikiorserneqavinngitsutut oqaatigineqarsinnaasoq Aaja Chemnitz isumaqarpoq. Jeg synes, det er gået i hårdknude for at være ærlig. Eqqortumik oqassaguma suliniut unittuuissimavoq. Ilannut tinnersaajuarpunga, partiitsinni peqqinnissaq pillugu politikkeqartariaqarnerput pillugu. Taamaaliornikkut aamma qulakkeerusukkakku peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuup inassuteqaataasa politikkikkut iliuuseqarfiginissaat. Taamaammat aamma isumaqarpunga peqqinnissaqarfik pillugu siunnersuutinik arlaqarnerusunik peqartariaqartugut. Danmarkimut pitsaasumik isumaqatiginninniarsinnaaniassagatta aamma isumaqatigiissuteqartoqarniassammat. Og for at man kan nå en aftale. Peqqinnissaqarfimmi pissutsit pillugit aamma Danmarkimut ikioqqusinnaaneq pillugu peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain apersorusullugu KNR-imit saaffiginninnerput suli akineqanngilaq. Hamasimit sallunaveeqqutitut tigusaaqqasunut ilaqutaasut Tel Avivimi illersornissamut ministereqarfiup silataani arfininngormat katersuupput. Ilaqutaasut Hamasimit tigusat iperagaanissaat piumasaraat. Taakku ilagaat Avihai Brot, taassuma nuliani qitornanilu pingasut Hamasimit tigusaasimammata Israelimut utertinneqarnissaannut ikioqquvoq. My family. Ilaquttakka Hamasimit Gazami sallunaveeqqutitut tigusaaqqapput. Ikiornerinngitsutut misigivunga. Unalu nunarsuarmut suaarutigaara. Inussiarnersumik qinnuigissavassi ilaquttama tassa nuliama qitornamalu pingasut uternissaannut ikiorsinga. To please help bring my family, my wife and three kids. Israelimiut sakkutuui IDF-ikkut naapertorlugit Hamasip oktobarip arfineq-aappaanni saassussinerata kingorna inuit 126 Gazami Hamasimit sallunaveeqqutitut tigusaaqqapput. Taama Al Jazeera allaaserisaqarpoq. Israelimiut sakkutuui immikkut sungiusakkat Gazamukartillugit annaassiniariartornissaat piareersarneqartoq dr.dk allappoq. Israelimiulli kisimik pineqanngillat. Amerikamiut aamma sallunaveeqqutitut tigusaaqqasut USA præsidentiata ullualuit qaangiummata uppernarsarpaa iperagaanissaallu sulissutigineqartoq neriorsuutigalugu. Præsidentip ilaqutaasut Zoomikkut oqaluussimavai. They're going through agony, not knowing what the status of their sons, daughters, husbands, wives. Pissutsit ilungersunartut aqqusaarpaat, ernermik, panimik, uimik, nuliamik aamma qitornamik qanoq innerat sumiinnerallu naluaat, naalliunnarpoq. Amerikamiut periarfeerunneqartut tamaasa periarfissaasinnaasut tamaasa atorlugit ilaqutaannut utertinneqarnissaat sulissutiginiarlugu neriorsorpakka. Close cooperation with Israel and our partners around the region. We're not gonna stop till we bring them home. Hamasip Israelimut saassussereernerata kingorna Israel akisilluni Gazamut qaartartumeerisaqattaarnerini Palæstinamiut 2750 missaanniittut toqutaapput. Mustafa Kabainillu ilaquttani ikinnerpaamik 18-it annaasimallugit oqaluttuarpoq. هذول عائلة كاملة من دار غباين. Aajuku ilaqutariit Kabain tamakkerlutik. Uppernertik pillugu toqutaasut 18-it aamma pingasut suli qarmakkut ataaniipput. Nuseiratimiinnerminni ippassaq eqqorneqarput. منطقة الانصراط. Gazami najugallit ippassaq ullaarlu qaartartumeerisaqattaarnerit annertuut misigaat. Israeli akisilluni qaartartumeerisaqattaalermalli toqusut saniatigut 9700 missaanniittut ikiligaasimasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ilaqutariit sumiiffimmi isumannaannerusorisaminni tassa qimaasunut ineqarfinniitsillutik toqutaapput. احنا سكان شرق غزة. شرق غزة. Gazap kangiani Al-Tuffami najugaqaraluarpugut. Isumaqaratta Al-Nusayratsimi isumannaannerussasoq kisianni taava imatut pisoqarpoq. هذا اللي صار اللي هو Gazami innuttaasut 1 millionit sinneqartut angerlarsimaffitsik qimallugit qimaasimasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Nunatsinnut uteqqilluta angutit nukittoortagut takusaqarfigissavagut. Nunatsinnimi Greenland's Strongest-imik taallugu arfininngormat nukittunerpaanngorniuttoqarmat Nikolaj Joensen ajugaavoq. Aajuna arfininngormat unammissutigineqartut ilaat ujaqqamik taaguuteqartinneqartoq 70 kiilunik oqimaassusilik. Una kivitara 5 kiilunik oqimaassuseqarpoq nikuarsuanngortup kivittaagaanniit arfersanileriaammik tassa 16-neriaammik oqinnerusoq. Nikolaj Joensen! Pissartaat qallunaat nunaanni ukiorma. Nikolaj Joensen nukittuneqqusaannermi Greenland's Strongest-imi ajugaavoq unammissutinilu arlalinni angusarissaarnini pillugu ingerlaartumik pokalinnalluni. Jeg kunne ikke have gjort det bedre. Ajunnginnerusinnaanngilaq, soorunami ajugaanissara siunniussimavara. Taamani 2017-imi 90 kiilut ataallugit oqimaassusilinni peqataagama ajugaavunga. Taamanili nukittunerpaanngornissara takorloortuarsimavara. Første gang i 17 under 90 kilo. Unammeriaatsini sisamaasuni pointit katinneqarmata Nikolaj Joensen Nuummeersoq ajugaavoq. Dacia Gabrielsen Ilulissaneersoq tullersortaasoq, Nukappiannguaq Vertalain Nuummeersoq pingajuattut inissittoq. Ajugaasorlu nuannaarlunilu pilersaalerinnguatsiarpoq. Jeg skal ikke græde. Qiassanngilanga. Innarnini makinninniillu pitsanngorartarnissara eqqarsaatigiuartarpara. Massakkummi sussaanga. Maanna nukittunerpaanngorpunga. Maanngaanniit sumunnassaanga. Anguniakka tullia Europaassava? Næste mål, det må være Europa. Ukioq manna Greenland's Strongest 2023-mi nukittuneqqusaanneq siornarnit allaanerusumik aaqqissuunneqarpoq. Ukioq manna ingasarulorpoq, pikkunarulorpoq, imannak paasillugu allaat Terminator pulaarluni aallartillugit. Imminnut unammillertiinnaavillugit, sanileriitiinnaavillugit, unamminerit tamaasa. Taamaattumik isiginnaartunut uatsinnullu pissanganarulorulorluni ingerlanneqarluni. Assut torrallaavugut. En, to, træk! Fitness GL-imiit aaqqissuisuusup nunatsinni nukittunerpaanngortoq ima nalilerpaa. Taava Nikkulaat nukittuvoq isumaqarpoq, imminut mål, imminut tikkuussimavoq ugguuna ingerlaniarpunga taamannali piareersimaannaavilluni. Malunnarpoq inissippai taanna tungusarluarsimavoq assut. Greenland Strongest 2023 KNR-ikkut aallakaatinneqarnikuuvoq. Takorusukkukku, takoqqikkusukkukuluunniit nittartakkatsinni knr.gl-imi nassaarisinnaavat. Prins Christian 18-iliisoq ippassaq nalliuttorsiutigineqarmat nunatsinneersut 18-inik ukiullit Narsameersoq Angititaq Motzfeldt Aasianneersorlu Ivalu Lange-Grønvold qaaqqusat ilagaat. Nerersuarnermi Angititaq Motzfeldtip kunngissakkut aamma issiaqatigai. 18-inik ukiullit Ivalu Lange-Grønvold Angititaq Motzfeldtilu Prins Christianip 18-iliilluni nalliuttorsiorfianut iserput. Kunngikkormiut tikilluaqqusimmata Ivalu siulliulluni ilassinnissasoq pilersaarutaasimagaluarpoq. Pissanganalaarpoq. Una siulleeqqugaluarakku Ivalu. Taava siullinngoriataarama. Eqqarsaallannaqaaq ajunngilarma tassa misilippara. Kunngikkormiunut qaaqqusaalluni misigisaq immikkuullaqissuusoq Angititaq Motzfeldtip misigineqarpaa. Nuanneqaaq. Misigisimaannaanngeqaaq. Aaqqissuussingasaqaaq. Aamma pulaartuulluni akornanniitilluni allaanermut. Kunngikkormiut tikilluaqqusimmata kunngissaq Frederik Angititarlu oqaloqatigiingaatsiarput. Tassa taamani kunngissakka Narsamiummat aperisoq eqqaamanerit ilagigatsigit Narsamiummat. Tassa eqqaamasimavaatit? Ilisarisimagunarpaat. Og jeg sætter en ære i at skulle tjene mit land. Angititaq aamma immikkuullarissumik misigisaqarpoq. Tassami nerersuarnermi kunngissakkunnik issiaqateqarpoq. Tupinnaqaaq ilisarigama immaqa taama. Issiaqatigilaartarama aamma taakku. Pissanganarpara. Frederik, Maryllu pania. Ivalu Lange Grønvoldip dronningi assammikkamiuk eqqaamanerpaaneqarpaa. Eqqaamanerpaavara dronningi kutaalerakku kiaguttuinnaassaneq. Tamannalu puiunngisaannassanerarpaa. Tassa misigisanut taaq puiugassaanngitsoq. Ivalummi aanakkui aamma kunngikkormiunik nuannarisaqartuupput. Suu, aanaakkukka tassa soqutigisorujussuugamikkit, sooq ataqqigamikkit. Aamma aanaakkumma neriartoqatigisarnikuugamikkit. Aamma tassa uannut tulluusimaarnaqaaq aamma uanga neriartoqatigisinnaagakkit. Tikilluaqquneqaramik qanormita oqaaseqarpat? Yes, dronningimut Deres Majestæt. Taava Frederikillu Marymullu Deres Kongelige Højhed. Taava prins Christian kalaallisut pilluaqquinnarpara. Unnuup sinneralu nipilersortunik tusarnaagassaaleqisimanngillat. Koncerteqaagut immaqa taama oqarsinnaavara. Koncertertukuluugut nuanneqaaq alkoholfrigaluarlugu inakeeqqariataaqattaalaarlugu nuanneqaaq. Minister, kære familie, kære alle sammen. Angititaq Motzfeldt Ivalu Lange Grønvoldilu prins Christianip 18-iliinerani qaaqqusaareerlutik nunatsinnut aqagu angerlassapput. Uaguttaaq aamma aqagu soorunami nutaarsiasseeqqissaagut, Avannaani illoqarfiit ilaanni apingaatsiarsimasoq maani Nuummi qaqqat kisimik apisimapput. Ukioq imaalereermat kujasinnerusumi aqagu apissamaarnersoq silassamik ilimasaarummi tassuugu takusinnaavarsi. Kingorna aallakaatitassiaq Seraanut Tasermiuni aallakaatinneqassaaq, unnussiorluarisi.